KSA Bokajan District Committee atum pen anti drugs lapen education awareness ajaimek chengche aphrang calendar kangpu ajaimek Hidipi Head Branch atum pen kedengpon. Niphai nerkep Matijong achiklo Borjan constituency keparlo Hidipi Community Hall along KSA Bokajan District Committee atum pen chepatir piponsi anti drugs awareness lapen education awareness ajaimek kedengpon along mei chengche aphrang KSA Hidipi Head Branch ahin pen kasonsepon calendar ingpupon. Bangso kangpu amei along KSA Hidipi Head Branch President Malongkiri Tisso pensi mei chariponlo. Lapen alohi sarpo aman pen Education Block Board Chairman Sardili Bey, Bokajan District Committee pen President Raju Engleng, Desoi Teron Secretary lapen KSA klemrapet atum an, anparta SGB, GB atum nangchetongdun. Bangso 2024 2024 a-calendar kapangpupon lake akehai Education Block Board Chairman Sardili Bey ahin pensi ingpuponlo. Lapen Hidipi Head Branch President, Bokajan District Committee President, Secretary, SGB atum cherapdunsi ardi dojot mesen pen ingpuponlo. Labangso ingpudet pen asapso education aputhak setame asap o rong asar atum aphan choningripon. Choningripon alamthe lake quality education pamesenji aphan nanglitum rong asar lapen KSA atum pen chelangra konatsi lo thanbang atum duty chedamde ma lapen konatsi kethan kememe ma lahai langdun chari nangji pusi ningjepon. Athe osomar atum through reading porhi anta thekthe lapen ketok setame spelling pachok thekthe atum dopik pusi ningjepon. KSA Bokajan District Committee, Committee khandang hangso phapo, so pajiri na. Anke nangpini nangchetongdun KSA District, Bokajan District Committee a President, pen a Secretary, anke ta Hidipi Branch along KSA President and Secretary, pen kadokave Borjan rong asar atum, anke ilitum kachinghon nei sorkari gaonbura Borsing Bey, kadokave aphan adap akardom pilo, kardom. Alam abangke non ke mei kedo apot mei ta chengsi dam mane pu lam si ningje photo pade ho. Accha, ilitum calendar kangpu apot ke mepiklo jo, calendar abangke. Kadokave ta Bokajan havar an la, tang sitang la bisi, angkal lagi. Si, ilitum ta main reason kachetong abangke, ilitum ta Borjan havar along je drugs kecho aphai bap-ik bomlo. Lasi ilitum kosonsi ilitum laso ilitum prevention keklemji ma laso aputhaksi lapu alangli Engleng sapo pen lapu ladak laso amei do nangsi jongsi, mane, sorkari gaonbura do-an Borjan angkang an pen rong asar atum kadokave ilitum chelangpet pen, KSA ilitum chelangpet pen kosonsi laso anti drugs campaign keklemji ma laso aputhak apotsi kadokave chetong lapelang. Seta ilitum laso apot chingvai pon pame nangji si neli athai lo. Si amei lo.